Kusukela nyalo esifundzeni sakaHhohho ingwenyama ibeke Her Royal Highness Princess Thanzile. Esifundzeni sakaManzini ingwenyama ibeke Chief Gija. Esifundzeni saseLubombo ingwenyama ibeke Themba Msibi. Esifundzeni saseShiselweni ingwenyama ibusise yaphindze yabeka Themba Nhlanganiso Masuku. Ingwenyama iphindze yabusisa kubekwa kwalotawuba ngusihlalo welibandla lelibuke kusebenta nekongiwa kwemhlaba, Land Management Board. Sihlalo welibandla lekusebenta nekonga umhlaba nguPetros Mavimbela. It has pleased His Majesty the King and Ingwenyama to appoint